Ачымазараҿ аҽацәыхьчара иазку ашәҵатә ҷыда, асабрада уҳәа иахәҭоу амаҭәа ҳашәҵаны азона ҟаԥшь ахь ҳаҩналеит. Уи аамҭазы араҟа аҳақьымцәа ковид-19 зыхьнаишьҭуа зегьы инарылс-аарылсуа агәаҭарақәа мҩаԥыргон. Аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәниа ачымазаҩцәа рахь днеины рхы шырбо атәы дазҵаауан. Абри абраҟоуп изхьалак. Изжога умаӡами? Изжога ҳәа сымаӡам. Нет, это родинки. Нет, нет, родинки. Да, родинки, родинки. Это родинки. Я учти, я учти. Ноги согни, ноги согни. Вот так, да. Расслабь живот. Кардиограмму не делали мы ему? Абыржәгьы? Ҳара ҳаблала иаҳбеит араҟа амедицинатә персонал зегьы хҭацәыхак рымамкәа аус шыруа, русурагьы нарыгӡоит гәыкала, уи ачымазаҩцәа ирызгәамҭарц залшом. Даара ибзиоуп. Ари аҩыза Ҳаԥсынтәыла иҟоуп ҳәагьы сыҟамызт сара, ауаагьы ыҟоуп ҳәа сыҟамызт, ахәыҷқәагьы ыҟоуп ҳәа сыҟамызт, аиаша сҳәоуп. Адәахьы ҳара иаҳбо аулица иантәалоу роуп. Арахь иҟарҵо ҳара иаҳбаӡом. Аврач, главврач дааины унаскьа иушьаҵо, иушьхо, духәаԥшуа, ушьҭаҵо, ушьҭыхуа, ари ҳахәыҷқәа ирзыҟаҵаӡом, аврачцәеи амедсестрацәеи ракәым. Ахәшәтәырҭа шәанҭашәа шәҭагылазаашьа зеиԥшраз? Даара ибааԥсын, сызныҟәаӡомызт. Сымцашоура ҳаракын. Зегь ҟарҵеит, иаразнакала рызегьы группны иҩналоит, ашьхымзақәа реиԥш иухапапаны аврач агоршок шьҭылхуа. Уи исымбаӡац, исымбаӡац. Ара иҟаҵәҟьоу. Даара аҳәатәы рацәоуп. Шәара ачымазара шәыхьаанӡа уи агәра жәгозма? Агәра згон, егьызгон, сара операциа ҟасҵахьеит, слёгкий беда сышьҭан. Нас уиҵәҟьа нас гриппҵас иҳахьуеит ҳәа ус сгәы иаанагон, аха нас рымчала зегьы сеиқәхеит, сҩызцәагьы ус еиқәхоит ҳәа сгәы иаанагон, зегьы абзиара шәымазаап. Абра саанагеит аԥшьашагьы аахыс цәгьала исыҟан, аврач анцәа иныҳәаша, абарҭ сыцхрааны сдырхынҳәын, срыхәшәтәит. Иҭабуп идуӡӡан, ахәыҷы инаркны аду лҟынӡа аврачцәа исыцхрааз, аманшәаларақәа шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит, Анцәа сиҳәоз са сеиқәзырхаз, Анцәа иахьтәы иакәзар. Шәара ачымазара агәра жәгозма? Ачымазара агәра згон, аха иааип ҳәа сыҟаӡамызт, сшьоит сааигәара. Аха сыштәаз иаразнак иаакылҟьеит сакит. Авакцина ҟашәҵахьоума? Аи, ҟасымҵаӡац. Абыржәы шәҭыҵра ахәышәтәырҭа аҟынтә иҟашәҵарц шәгәы иҭоума? Иаҳҵо, иаҳҵо. Иҭабуп идуӡӡан, иҭабуп сзыхәшәтәыз аӡӷабцәа зегьы, аврач инаиркын зегьы, агәамч агәыбзиара шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит, Анцәа сиҳәоит, Анцәа ахьихьтәу иакәзар. Ишыжәбо еиԥш, араҟа ишьҭоу ачымазаҩцәа рхы цәгьамкәа ирбоит, акамерахьгьы ажәақәак рҳәеит, аха ареанимациатә ҟәшаҿы иаҳбо асахьа зынӡа ҽакуп, угәы иаахәартәгьы иҟам. Иааизакны иуҳәозар, аинфекциатә хәышәтәырҭа ҭәуп. Иахьазын 40-ҩык ачымазцәа ҳзышьҭоуп, ареанимациа аҟны ишьҭоуп быжьҩык, рҭагылазаашьа иаҳа ибааԥсуп. Егьи аотделение аҟны хәҩык, зҭагылазаашьа иаҳа иӷәӷәоу хәҩык ыҟоуп. Егьырҭ нас ус иаҳа ицәгьамкәа иҟоуп, ишыжәбоз еиԥш. Азона ҟаԥшь аҟны ҳаҟоуижьҭеи 5 минуҭк ааҵуан еиԥш, ҳаԥсыԥалагаҩагара ҳцәыуадаҩхеит, иаҳшәыз ашәҵатә ҷыда иахҟьаны. Уажәшьҭа шәазхәыц, араҟа уахгьы-ҽынгьы амедицинатә цхыраара ачымазцәа ирызҭо шаҟа ирцәыуадаҩу аусура, урҭ ирхырго. Аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәниа иажәақәа рыла, ахәышәтәырҭа иҭашәоит алаҵа змоугьы, аха урҭ ачымазара акырӡа имарианы ирхыргоит. Ҳзаанагоит, аха урҭ рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷуп. Аӡәы иԥхьан нас ижәбоз ачымазаҩ иоуп, ҽаӡәгьы дыҟоуп, ҽаӡәгьы даҳзышьҭоуп, уи иахьа дылаҳҩаауеит. Уи зынӡак ибзианы ихигеит. Егьи ижәбоз нас уи иара акоронавирус адагьы иҵегь уи онкологиа аганахьала ачымазарақәа имоуп, аха алаҵа ахьааиҵаз иахҟьаны ибзианы ихигоит, уигьы дылаҳҩаауеит иахьа уаҵәы. Убри азын нас ауаа рахь ҳхы нарханы еиҭа иаҳҳәоит, иҟашәҵа алаҵа иахьынӡалшо, алаҵа ҟазҵаз иаҳа ибзианы имарианы ирхыргоит. Уи зынӡак ирыхьӡом ҳҳәаӡом, урҭгьы ирыхьуеит, аха иаҳа ибзианы иӷәӷәаны ирхыргоит. Иҟалап, ковид-19 ҳаԥсҭазаара иахьахәҭакхаз ҳауаажәлар ашьцылазар, уи ус иҟамларц азы зегьы знапы иану ҳара ҳауп ҳәа рҳәоит аспециалистцәа. Ус анакәха, ирызхәыцтәуп аковид еиҳа иуадаҩны изхызго аиҳабыратә абиԥара, ачымазара иаҿагыланы иқәԥо аҳақьымцәа, насгьы иааидкыланы ҳмилаҭ ргәабзиара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.